Sampai kemasukan di tikungan yang ketiga dapat langsung menerima langsung terus terus cepatnya kembali bertiga terus berhenti di depan sebentar lagi kita ada di belakang hari ini tikungan kelima ketujuh sudah melewati tikungan tapi dan masuk bersama kali ini sambil mendik berlanjut terus sampai dengan putaran ketujuh tikungan ketujuh ke-8 masuk kali ini sudah masuk ke-8 tikungan ke-9 terus berlanjut akan masuk tikungan ke-9 masih di ini deg-degan selesaikan oli aja mas masih mana mas gimana aja mau kan kebrot lah nabrak lah Rex Betrek lah kiri kena sampah jaga kena sampah kiri dan memasuki garis finish dengan juara sebagai juara pertama. Nyangkol. Ayo mana Uber dengan semangat yang luar biasa. Woi, sabi lemen nih. Selamat Santai, udah bagus kan? Likitnya tersangkut di garis lintasan. Iya, masih di sana. Oke, tunjukkan litik kedepannya. Ya. Oke, sekali lagi selamat untuk driver yang meraih juara dengan 3 kali lintasan. Wah, ternyata mampu juga sampai 4 kali lintasan ya. Iya, oke. Wah. Oke, informasi Prodi Lomba Perahu Remote Control juara 1 diraih oleh Oranges, kemudian juara kedua juara ketiga RCBI, kemudian yang keempat adalah Dayak juara harapan 1 Balap RCBI dan juara ke